Pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene timakhala ndi Amalawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabweranso ndi Mr Abdul amene akunena kuti ayi, nthawi yosankha atsogoleri chifukwa choti amachokera mtundu wa kwathu kapena timapemphera mpingo umodzi inatha. Nthawi yatsopano ndiyofunika kuti tizisankha atsogoleri malingana ndi masomphenya amene ali nawo pa dziko lino la Malawi. Iwo akunena zimenezi chifukwa chakuti akudandaula mmene mfumu ina ku Ntchisi inalankhulira kuti ayi, iwo ngati mfumu yachichewa ali nkanganga pambuyo pa a Chakwera. Mukuona kwawo, a Mr Abdul akuti kulankhula kotereku sikulankhula kwabwino chifukwa chakuti mafumu ena akati ayambe kupanga zomwezi ndiye kuti kuno ku Malawi mukhoza kulowa nkhondo ya pa mitundu. Ndiye potinso pokana zimenezi akudzudzula kuti mfumu imeneyi sinalankhule bwino komanso Amalawi tiyeni tizikhala anthu ozindikira, tizisankha atsogoleri chifukwa cha masomphenya amene ali nawo. Ndiye potero Abdul samabisa, iwo ndithu amasapota chipanichi cha UDF komanso mtsogoleri wa chipanichi a Atupele Muluzi. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti Abdul akuti chani mu audio yawo lero pano pa Nyasa Voice Box. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Abdul. Ndabweranso lero pa 5 September 2024, limene lili Lachinayi. Nthawi zonse ndimapereka ulemu kwa mafumu athu kumpoto, kuti mafumu onse akumpoto, maukauli, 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 wadada ndi wamama, maukauli kumpoto, mafumu athu onse pa Central Region, madzuka mwanji? Mafumu athu onse kumwera, tujimwisholi, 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 mafumu onse achilomo, moselewa, moselewa, mamwenye, mafumu onse achingoni wawa, angoni wawa, mafumu onse achisena, malonga, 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 mbuya, mafumu onse amene simadziwa zilankhulo zanu kapena mapasidwe amoni, tingokupasani moni kuti madzuka mwanji? Zikomo kwambiri. Nthawi zonse ndimabwera ndikaona zachilendo pa social media, chifukwa ndi pamene nthawi zambiri timaonera zambiri pamenepa. Dzulo pa social media anthu amagawana chithunzi cha mfumu wina amene wachokera ku Ntchisi, dzina lawo sitikulidziwa, ndi Mchewa, amene anazalankhula ndithu kunena kuti ife Achewa kofunikira ndithu patsogolo pathu mtsogoleri wathu akakhala wachichewa, ife Achewa onse support yathu kapena tiziyenera kuti kumpatsa chilimbikitso kapena kuti kumufunira zabwino nthawi zonse. Ndithu kulankhulanso mpaka kuzimenya pa mtima kunena kuti ine ndi munthu mwam'modzi amene ndimalimba mtima ndikubwera poyera kuti kofunikira ndithu ife timpangire china chilichonse Chakwera kuti apitirire kukhala mtsogoleri wa dziko lathu la Malawi. Ndinamva chisoni kwambiri kunena kuti nthawi zonse mdziko lathu pamalankhulidwa mawu osafunikira kulankhula, koma president wa dziko Judas Chakwera amangokhala chete osazuzula china chilichonse. Olemekezeka malemu Chilima akhala akulankhulidwa mawu achipongwe ndithu, koma palibe tsiku limene Chakwera anabwera ndi kuzuzula. Leronso mfumu, mbuyo monse mutakhala tikuwuzidwa kunena kuti ndithu mafumu safunikira kulowelera ndale, mafumu safuna kulowelera ndale, lero mafumu omwe aja akubwera ndikulankhula poyera dziko lonse lapansi ndikuona kunena kuti ndithu Achewa ndi khalidwe lawo, Mchewa mzawo akakhala patsogolo, ngakhale angalakwitse chotani, ngakhale angabe chotani, ngakhale atapha anthu chotani, koma Achewa mgwirizano wawo ndiwompasa support munthu ameneyo. Zomvetsa chisoni, mdziko lathu muli mabungwe osiyanasiyana. Kuli bungwe la PAC limene limazuzula, limalankhulira Amalawi, koma a PAC wo lerotu mpaka lero ndikucha muno sanabwere kuzazuzula kuna kuti iyayi, mfumu, mawu amene mwalankhula aja si mawu ochokera mkamwa mwa mfumu. Amfumu ndi munthu amene amalandira azipani zilizonse ndipo saonetsera mbali. Koma tikuti mfumu imeneyitu yabwera ndithu kulankhula kunena kuti mafumu onse achichewa pa Central Region afunikira azikhala nthawi zonse pambuyo pa mchewa mzawo ngati watenga dziko. Zone nkumasifunsa kunena kuti kodi chabwino Atumbuka, Angoni, Alomwe, Ayawo, Asena atagwirizana nawonso kuti ifenso nafe tizithandizira mbali inayi, kodi alakwisa? Kuti nawonso Ayawo akabwera ndikulengeza kuti nafenso ndale zathu tizimthandiza munthu wathu amene ali wachiyawo, alakwisa? Kodi nawonso Atumbuka atabwera ndikunena kuti nafenso achitumbuka tizithandiza anthu athu, kodi alakwisa? Kodi nawonso Asenawo ndikubwera kuti nafe Asena tizithandiza munthu wathu, alakwisa? Nawo Alomwe nawonso nkumabwera poyera nawonso kumayima kunati nafenso tizithandiza munthu wathu, alakwisa? Zonsezi inu amene muli ndi mphamvu yozuzula, ngati mungazilekerere, mudziwe kuti ndithu dziko lathu la Malawi muzakhala nkhondo ya pautundu. Mbuyo monse mundakhala ndikulankhula ine Abdul kunena kuti ndithudi tiziona nthawi zonse kuti Chakwera mayiko amene amakonda kupita, monga ku Rwanda, ndi dziko lonena kuti linakhala nthawi yayitali ali pa nkhondo ya pautundu. Zomvetsa chisoni, mfumu imene amalankhula mawu amene kuti ndithu ife Achewa ndithu tili kumbuyo kwa Chakwera, panali nduna zikuluzikulu, agwengwe anali pomwepo, ndiponso ndunazo nkumatenga ndalama nkumafupa nkumayipasa mfumu imeneyi kuti akulankhula zolondola, koma osapezeka nduna ndi imodzi imomo, nduna imodzi yomwe kuyima ndikuzuzula kuti no, inu amfumu, kulankhula uku sikofunikira, kulankhula uku sikofunikira kuchokera kamwa mwa inu amfumu. Inu amfumu ndi amene mumalandira zipani zosiyanasiyana m'mudzi muno. Tsono tikamaziona za ndewu zikuchitika pa Central Region, ndiye mafumu akulankhula tere, tiziti akutuma ndani zokapanazi? Kuthandaza kuti ndithu mafumu apa Central Region ndi amene nthawi zonse amakolozera za chiwembu, amakolozera zomenyana, chifukwa ngati mfumu ikulankhula poyera kuti ifetu Achewa tili kumbuyo kwa Chakwera, tsono Achewa omwewo nkumamenya anthu azipani zina, tiziti akutuma nda? Ndiye kuti kutuma kujanso mafumu achichewa ndi amene mukutuma. Ndiye kulankhula kwanu amfumu, mafumu athu achichewa, mukulankhula koliopseza ziko, kobweretsa chisokonezo mdziko, kobwerekeza chimpwirikiti mdziko, chifukwa ngati inu mafumu mukubwera poyera nkumalankhula za ndale kuti ifeyo ndithu ifeyo tili kumbuyo kwanu, apatu mwatigwesa ulesi. Zanazana lomweli a Richard Chimwendo Banda anabwera kuliuza dziko lonse lapansi kuti ndithu Achewa alipo 14 million. Leronso mfumu ya nzeru zake, mfumu ya nzeru zake ndithu imene yakhala ikulandira misonkho ya mapurezidenti osiyanasiyana mbuyomo, alandira misonkho ya Dr. Bakili Muluzi, alandira misonkho ya Professor Peter Mutharika, alandira misonkho ya Dr. Bingu Mutharika, alandira misonkho ya Mama Joyce Banda, lero ndikubweranso mfumu yomweyo kuti iyayi, ifeyo pa ngakhale talandira misonkho ya mapurezidenti ena mbuyomo, koma ife khalidwe lathu ndithu losapota munthu wathu ngakhale atakhala wakupha. Malankhulidwe anga amene ndikupempha, nthawi zonse ife Amalawi tizikumbukira kuti 1994 pamene anthu amapempha referendum, ndi anthu apa Central Region okha amenenso amakana kuti kumalawi kusabwere zipani zambiri. Ngakhale Kamuzu adavomereza kuti ndithu democracy mdziko muno ibwere, koma anthu apa Central Region mpaka lipano ndi anthu amene nthawi zonse amayamikira zoyipa. Nde ife tikuti tikupempha kuti kodi chabwino, anthu akumwera, anthu akumpoto, anthu aku Eastern Region, anthu amene nawonso atagwirizana kuti chabwino, inu anthu apa Central Region mwazisankhira nokha kuti chipani chanu cha Malawi Congress Party, ndipo muli kumbuyo kwa Malawi Congress Party. Zopano ife tikunena kuti ifeyo anthu akumwera, aku Eastern Region, akumpoto, tizisapota zipani zinazo, oti ati chipani chanu cha Malawi Congress Party alakwisa. Nchifukwa ine nthawi zonse ndimalankhula kunena kuti pa Central Region muone china chilichonse chimene akuchita Chakwera cholakwika, kumupha vice president, kupha anthu 8 mdziko, njala, koma Achewa nthawi zonse amabwera ndi kumawombera m'manja chifukwa chakuti chipanicho anachitenga cha mnyumba mwawo. Ndezomvetsa chisoni, mafumu athu a mitundu ina mumankhokala chete osalankhula nanunso kulankhula. Imani kulankhula poyera kuti iya, ikhalidwe ili, ngati ife mafumu tikuyambitsa la sankho, tidziwe kuti dziko lathu lino sitikulifunira zabwino. Dr. Bakili Muluzi anatiphunzitsa ndithu kuti kumpoto ndi ku Malawi, pa Central Region Malawi, kumwera Malawi, ku Eastern Region Malawi, tonsefe ndi Amalawi, ndipo president tikasankha timasankha wotumikira Amalawi. Koma ngati Amalawi 20 million akulira, ife mafumu tizabwere nkumawombera m'manja kuti poti munthuyu ndi wathu ndiye tizamuzuzule, muziwe kuti muliwononga dziko. Inu amfumu yakunjisi amene malankhula mawu amenewa, kodi munthu wanu wachichewa akaba mbuzi m'mudzi mwanumo samamangidwa? Kapena wasokoneza china chake m'mudzi mwanumo samamangidwa? Amamangidwa. Kutanthauza kuti ndithu lamulo limadutsa pena paliponse. Ndiye malankhulidwe anu amene mwalankhula inu amfumu, mafumu achichewa, mwatiopseza komanso mwatipasa mantha. Kunena kuti ndithu mdziko mwathu ngati mungabuke nkhondo ya pautundu, amene mungayambise ndinu mafumu achichewa komanso mozokozedwa ndi achakwera, chifukwa achakwera nthawi yonse akhala akulankhula, iye ayi, ndizakweza magazi, ndizakweza magazi. Leronso inu mukubweranso ayi mafumu achichewa ndikulankhula mmene mukulankhula, kulankhula konunkha, kulankhula kulankhula kobweretsa chisokonezo mdziko, kulankhula komapa kogawanisa anthu. Koma tikuti kuli mabungwe osiyanasiyana kupatika, including a PAC, koma akhala chete osalankhula china chilichonse. Chifukwa yake ine Amabdu nthawi zonse timalankhula kuna kuti chonde ife Amalawi, nsanje tuchitipa, tiyeni boma limene tilichotse, boma la nkhanza, boma losankhana mitundu, boma lobweretsa kuti anthu azisankhana mitundu. Mitundu ijatu lero mpaka ndithu mafumu kubwera ndikumawuza anthu kuti ife achewa mwambo wathu ndithu tili kumbuyo kwa chipani cha Malawi Congress Party. Koma nthawi zonse ife timawuzira kuti mafumu safunika kulowelera ndale. Nkhani yanga yachiwiri, ndamva chisoni ine kuona president wa dziko kupita chinyamukire, kunyamuka ndithu, nyamuka nyamuke wonsewo, kunyamuka kupita ku China, busy kujambuliza zithunzi ndi ana a Jet Li, kujambuliza zithunzi. Kodi uyu mkulu ameneyu achakwera azasiya liti zomajambuliza zithunzi? Akujambuliza ndi ana aku creche zithunzi uku nkumamwetulira, wanyamula maduwa, eh? President wa dziko ndithu kunyamuka, awononga misonkho ya ife Amalawi, ma billions of ma billions, kufika kumene kuja ntchito imene akuidziwa choyambirira kujambuliza zithunzi ndi ana aku creche. Komatu kumene kuja kwapita mapresident osiyanasiyana muno mu Africa, koma palibe president ngakhale wa ku Senegal, mwana wochepa zaka nkumakula chakwerayo, koma palibe president wa ku Senegal amene ati, "Yayi, basi ndipeze mpato omajambulisa ndi ana aku creche." Ndi mbuzi yokhayi ndithu Chakwera imene ili busy kujambuliza ndi zithunzi ndi ana aku creche, koma awononga misonkho ya Malawi. Ndezomvetsa chisoni ku parliament kwathu kumene anthu akukambirana, ndiye anthu aphungu yena wotsutsa boma akulanga kuti president wanyamula mudzi wathunthu kupita nawo ku China. Kupezeka phungu wina nkuti, "Iyayi, musalankhule za president pano pamene president ali ku China." Iye kuopsa kwambiri Chakwerayo. Kodi inu a MCP mwayiwala kuti ndithu inu mumayimba nyimbo zotukwana Professor Peter Mutharika ali ku parliament komweko? Kosapereka ulemu kwa president cha Professor Peter Mutharika, kutukanidwa, kuyimbiridwa nyimbo za chipongwe ndithu ndinu aphungu a Malawi Congress Party muli mbali yotsutsa boma. Ndipo pena mpaka a Professor Peter Mutharika amakanika kubwera ku parliament iko kupanga mantha ndinu aphungu a Malawi Congress Party. Ndiye lero aphungu otsutsa boma kungolankhula kuti Chakwera wanyamula mudzi wathunthu popita ku China, mukuti, "Ayi, osanchula Chakwera pamene muno mulibe, ali ku China." Iye kuopsa kwambiri. Iye misonkho imene apitira pamene mesa ndi aphungu misonkho ya Malawi. Inetu nthawi zonse mbuyo mundaka ndikulankhula tuna kuti inu a Malawi Congress Party musamadzitenge ngati madolo, ndipo musamaganize kuti chilichonse chimene mumachita inuyo kuti aphungu ena sangachite. Koma angoma aphungu enawo amangosatira kuti ifeyo ndi achina ya democracy. Nde ine ndikupempha aphungu nonse wotsutsa boma amene muli ku parliament, ka a UTM, ka a UDF, a DPP, a PP, woyima pano, ndithu mugwirane manja ndithu, mulankhule mopanda mantha, mosamuopa wina aliyense. Chakwera ndi munthu wathu, ngati akulakwitsa mulankhuleni, ndipo pasapezeke mbudzi MP wina aliyense, kandi ndi zokhazokhazo zomati mchewa basi aziyimira mchewa nzake, ndi zimene apanga aphungu kuti, "Yayi, musamutchule Chakwera, ali ku China." Kodi Chakwerayo ndi ndani? Mbuzi yolephera. Munthu wolephera nthawi zonse amachulidwa ndipo amatukanidwa, ndipo sanati atukanidwa zenizeni. Ndipo ine tikupempha aphungu anga nonse ku nyumba ya malamulo ndithu, lankhulani, zuzulani ndithu china chilichonse, koma ndikupempha kuti chonde, nthawi yakwana tsopano. Ife tikufuna ife Amalawi achaini ache zikoli 2025 tizavote ngati mmene tinavotera 1994. Tinavota ndithu, mafumu amayikira umboni, uyu ndi munthu wa mudzi mwanga, uyu avote. Tikufuna boma la MCP lizachoke kummawa komwe. Ndiye ife tikupempha aphungu inu a UDF, aphungu a UTM, aphungu a DPP, aphungu oyima panokha, aphungu wina aliyense amene amalifunira zabwino dziko lathu, zuzulani, zuzulani ndithu zolakwika zilizonse zimene akuchita Malawi Congress Party. Chipani chakuphatu ichi, chipani chakupha, chipani cha magazi ndiye chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye ife tikupemphani kuti chonde, nthawi yakwana tsopano, zukani mafumu athu, zukani asilikali wathu ndithu, thandizeni, athandizeni Amalawi kulira. Inu taonani ku Burkina Faso mmene dziko likuyendera, koma akulamulira ndi mwana, ndi msilikali, analinso msilikali. Koma dziko la ku Kenya, dziko la ku Burkina Faso, anthu amdzikomo kumachita kulankhula kunena kuti uyu ndiye ndi president amene timamuyembekezera ife, ndipo palibe kuchoka pa mpando inu mpaka Mulungu azakutengani, malingana ndi chitukuko mmene akuchitira. Koma inu, president woti ndi mtsogoleri, ndi mbusa, Baibulo amalidziwa, amaopa Mulungu, koma muone zochita zake: m'manja mwake magazi, tsitsi lake magazi, zovala zake magazi, chilichonse kuthamangira kupha. Chilima anamupangira china chilichonse Chakwera kuti afike pamene afika paja, koma anangomenya ndi thako pha, lero kulibe. Sidik Mia adampangira china chilichonse Chakwera, koma anangomenya techi, kugwera uko. Ilo ndiye khalidwe la Malawi Congress Party. Ife Dr Bakili Muluzi mmene amatifotokozera kuti chipani ichi, chipani ichi, chipani cha nkhanza, chipani chakupha, chipani choyipa, 10 years yonse, koma ife timaona ngati kuti mwina MCP yasintha. MCP singasinthe. Anachita kulemba mapepala kuti ndithu MCP malamulo ake ndi awa: wosapereka ufulu kwa Malawi, kupha, kuba, kulalata, ndiye malamulo a Malawi Congress Party. Ndiye ife nthawi tsopano yakwana ndithu, Nsanje to Chitipa, ife Amalawi tiyeni nthawi zonse tibwerere ku chipani chathu chokondedwa, chipani cha UDF. Chimeja ndi chipani chimene chinatichosa mu nkhanza, Malawi Congress Party. Ndipo Kamuzu yekha adavomereza yekha ndi pakamwa kape kuti ndithu Amalawi mwasankha president wa zipani zambiri, Dr Bakili Muluzi. Ife tikamapanga mabizinesi timafuna maphindu, nafenso tikamasankha mapresident timafuna maphindu otitumikira ife Amalawi, sikuti kutipha. Sitimasankha president cholinga kuti akhale kupha anthu amene awasankha, no. Timasankha president cholinga atumikire Amalawi. Koma lero dziko lonse la Malawi wina aliyense wangokumata kuti kodi dziko lathu lili kupita kuti? Nchifukwa chake nthawi zonse ine Abdul ndimalankhula kunena kuti mafumu athu, azibusa, mabishop, mashekh, nthawi yakwana tsopano ndithu inuyo ndi amene muziona zofuna za Amalawi. Amalawiwo ndi amene amasankha president, kuti mapa president wonse amene ndithu akupikisana, president amene tikumuona ife kuti angatitumikire mdziko mwathu muno ndi president wakuti. Ndiye ife, inu mabishop, inu azibusa, kayandani, muzangodikirira zimene asasankhe achanake Amalawiwo, osati pazapezekenso ena kuti ya uyu osamvotera, amapanga zakuti, uyu amachokera kuno. Ife zomavotera munthu chifukwa choti timakhala limodzi kutchalichi, kaya kumzikiti, kaya kuti amayankhula Chiyawo, amayankhula Chitumbuka, amayankhula Chichewa, amayankhula Chiromwe, ndo nthawi imeneyo yatha. Amalawi ayenera kusankha president amene akumuona kuti ife president wathu zimene amalankhula ndi zochitika zake, khalidwe lake, alibe mbiri yakuba, ndi wolemekezeka Atupele Muluzi. Ndiye pazazapezekenso munthu wina aliyense wasokoneza Amalawi mpakasangidwe ka president. Pakali pano Nsanje to Chitipa, dzina limene lili mkamwamkamwa Mmalawi wina aliyense, kaya ndi mfumu, kaya ndi msilikali, kaya ndani, wina aliyense, dzina limene lili patsogolo ndi wolemekezeka Atupele Muluzi. Tiyeni ndithu ife Amalawi tiziona mbiri za atsogoleri wathuwa. Atsogoleri ena ndithu amabwera ndi bodza. Lero ndi uyonso wina akubwera yakuti akazatenga dziko fetereza adzakhala waulere. Mukuona konseko kufuna utsogoleri. Ndiye paja tinamva pa Times akulankhula kuti ndithu mbusa woyamba ndi kumaliza kulamulira dziko lino akhale Chakwera yomweyi. Inu Amalawi muzazayerekezenso kupanga any mistake kuvoteranso mbusa. Mbusa womaliza akhale yomweyo. Ndiye winanso wavumbuluka uko akuti akazawina fetereza zakhala waulere, zimene Dr Atupele Muluzi adalankhula kuti ifetu andale timalonjeza zambiri, koma tikangoti mpando utaukhalira wofira, ntchito yake pano kukhalira kuba. Achakwera adalonjeza zambiri. Ha, munthu kungopezeka wabanga kale wamtambala ya boma, kumangidwa. Koma muone mmene akubera iyeyo Chakwerayo, kuba kopanda manyazi, ngakhale nduna zakezo, ngakhale kuba, osamangidwa. Ndiye ife Amalawi ndikupempha kuti ife Amalawi somasankha munthu chifukwa chokuti amachokera ku mtundu uwo, amachokera ku mpingo uku, amachokera uku, zatha. Tiye tisankhe mtsogoleri ife amene tikumuona kuti uyu ndi amene angatumikire Malawi. Nthawi zonse ndimapereka chitsanzo: Achakufa Chihana anamangidwa, koma sikuti amamangidwa chifukwa cha anthu akumpoto, koma amamangidwa chifukwa cha Amalawi. Dr Bakili Muluzi amamangidwa, sikuti amamangidwa chifukwa cha anthu akumachinga, koma amamangidwa chifukwa cha Amalawi. A John Chilembwe adalolera kumenya nkhondo ndi azungu, koma sikuti amamenyedwa chifukwa cha anthu akumangochi, koma amamenya nkhondo yolimbana ndi azungu chifukwa cha Amalawi. Zanazana linatuza audio ina yona kuti boma la Profesa Peter Mutharika anagwirizana ndi banki ya ku Egypt cholinga choti amange mzinda wokopa alendo boma lathu la Mangochi. Koma zomvetsa chisoni, Achakwera atabwera asintha kukhasula program project imeneja kuti no, mzinda umenewu ukamangidwa pakati pa Dowa ndi Salima. Nchifukwa lero mafumu achichewa akulankhula motumbwa, akuona kunena kuti ndithu china chilichonse chofunikira Achakwera akuchipitiza pa Central Region, ndipo chilichonse chimene chinamangidwa kumwera Achakwera akuchisamutsa kupitiza pa Central Region, chimene chinamangidwa kumpoto Achakwera akuchisamutsa kupitiza pa Central Region. Nchifukwa chake lero lino tikuona mafumu achichewa akulankhula motumbwa, akuyankhula moyerekedwa, akuyankhula mwamatama, chifukwa choti akuona kuti Chakwera kumene akupanga chitukuko ndende pa Central Region. Ndiye mafumu anzathu, mafumu achiyawo, mafumu achitumbuka, mafumu achilomwe, mafumu achisena, mafumu achingoni, muziona nanunso to azinzanu pa Central Region imene akupangira ndale kuyambira 1994 mpaka 2024. Amene aja mafumu onse pa Central Region anagwirizana kuti chipani chawo ndi chipani cha Malawi Congress Party. Nanunso mafumu athu, nanunso onani mmene azinzanu akupangira ndale. Ankaka anabwera kuliuza dziko kuti ndithu ndale sitipanga masana, timapanga usiku. Leronso mafumu achichewa akubweranso kuliuza dziko lonse la Malawi kuti ife achewa, mafumu onse achichewa ndi anthu achichewa, chipani chimene timachidziwa ndiye chipani cha Malawi Congress Party. Kuthandiza kuti ndithu chipani cha Malawi Congress Party ngati chimakhala ndi mphamvu chifukwa cha mafumu achichewa. Nanunso mafumu athu, mafumu achitumbuka, mafumu achilomwe, mafumu achilawo, mafumu achingoni, nanunso pezeratu kolowereratu. Nanunso mukasapota, mukamasapota zipani zinazo, mudziwe kuti chipani chija ndi chipani cha tsankho. Amalawi, nthawi yakwana ndithu tsopano, tiyeni tisiye dyera. Zimakhala zomvetsa chisoni mafumu yena kumayitanira kuti mafumu adyera. Tiyeni ndithu ife mafumu athu nafenso tikhale amphamvu. Mukamana kuti mafumu, mukamalankhula kuti wewangalusa, ndithu zizikhala zoona. Ndipo ngati kunali mafumu wogwirizana mbuyo monsemo, ndi anali mafumu achiyawo. Koma nthawi imeneyo tu mafumu athu achiyawo anali wosauka, anali wovutika, koma samalola kuti munthu wawo wachiyawo azikhala wonyozeka kapena kutukwanidwa. Koma zomvetsa chisoni lero khalidwe lathu losangalatsa, khalidwe lokoma lija talisiya chifukwa chosusuka, chifukwa chothamangira ndalama za chaine achi. Lero tu mafumu ndi awo achichewa akulankhula motumbwa kuti ife ndife achewa, tonse achewa tili kumbuyo kwa Chakwera. Msanje tukaronga, ndikupemba kumpoto, kumwera, ku Eastern Region, ifetu ndi achaine ake a democracy. Kumpoto kunatuluka Chakufwa Chahana amene anabweretsa democracy, kunatuluka Kamulepo Kaluwa, Aleke Banda, Angan Taf, Agreenwell Mponera, ambirimbiri ndi amene adayima kuti dziko lathu la Malawi lilandire ufulu wa democracy. Ndipo kumwera uku kunali achina Dumbo Lema, Dr Cassim Chilumpha, ambirimbiri, Dr Bakili Muluzi amene anazuka kuti dziko lathu likhale la democracy. Ndipo ife Amalawi tisalole kuti tibwerere ku chipani chimodzi, komanso chipanicho chili chakupha cha Malawi Congress Party. Tiye tibwerere ku chipani chathu chokondedwa, ku chipani chathu cha UDF. Dziko lathu la Malawi, mtsogoleri amene watsala kuti ife timpatse voti yathu ndiye wolemekezeka Atupele Muluzi. Amalawi, nthawi yakwana tsopano ndithu, tiye tilikonde dziko lathu ngati mmene timakondera chovala chathu, pomusanga wolemekezeka Atupele Muluzi. Chipani cha MCP nchipani chakupha, chipani choyipa, chipani cha nkhanza. Zikomo kwambiri.